Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, selanjutnyo para pengurus pembangunan Masjid Jami Al-Barkah Kampung Tangah, Tanah Tumbuah, Nagari Kureta Aji. Kutaji, Kureta Aji. Kurais. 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 Kurai Taji. Kabupaten Padang Pariaman. Khususnyo yang berhadir pado malam kini. Tarimo kasih jo Katik, tarimo kasih Bapak jo Mandeh. Ambo sabananyo lah lamo bana diundang untuak kamari. Sajak lai alun puaso dulu lai, kini lah rayo haji lo. Alhamdulillah, dengan izin Allah, kini kito bertemu amak-amak dan ibu-ibu. Ambo sabananyo bangga. Datang ka musajik ko sanang bana hati. Kenapo harus, kenapo begitu, tang? Sabab ambo dulu, ibu-ibu, mangaji di Talagondan tu. Tahu ibu Talagondan? Jadi siko Tanah Tumbuah ko banyak murid Buya ambo dulu ko. Jadi, kamari ko indo-indo dunsanak bagaikan ikan pulang ka aia. Aso ka namuah ambo siko je tingga aso e. Awak baa raso parasaan awak musajik ko lah ado, lai sanang ati awak? Sagalo nan tibo ko lai sanang ati tibo di musajik? Mudah-mudahan kito mulo dengan bismillah hari ini, untuk selanjutnyo kito bisa istiqamah dan bisa labiah rami lagi. Amin ya rabbal. Bersyukur kito kapado Allah, bersalawat kito kapado Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah mungkin kito cukupkan sedemikian. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin zaiqatul maut. Lai tadanga, Pak? Lai tadanga? Apo cek ambo tadi tu? Ndak apa den daerah. Lah liak, kullu nafsin zaiqatul. Bahaso siko e, sagalo urang nan tibo kini ko lah ampia mati. Sia nan mangaku nan indak ka mati, co caliak bantuak urang e. Andeh, baa raso andeh? Lampih. Lampih. Etek sinan baa, Tek? Lai ampia lo. Ka Medan alah etek pai. Oi, ka Medan alah. Ka Jakarta, ka Pakanbaru, ka Bali, ka Padang, ka dalam kubua. Ah, tu nan ka dikaji kini. Ambo sanang lo, ambo, ye. Lah mati dikecekan, galak jo ande-ande ko nyo. Kan tando sanang hati e malam kini tu. Jadi, baa Tuanku baru jo basobok jo kami di Tanah Tumbuah lah masalah mati, iko pasan guru ambo jo. Kalau mulai urang tu mangaji jo awak, baru bukan urang tu mulai mangaji jo awak, ye. Sabalun kaji apo-apo jo nan ka dibaco, yakinan dulu jamaah awak tu maso we ka mati. Kalau lai takana dinyo iduik ka mati, dunia ka akhirat, apo je kaji disabuik ka picayo je nyo. Tapi kalau nyo ndak takana die ka mati doh, takana die ka jadi nak daro jo taruih nyo, angkek ko bantuak e, ha. Kan alah jadi nak daro dulu ndak? Maulang alih. Jadi, itu mangko ambo kecekan dulu kecek Allah. Kecek Tuhan ciek lai. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Anak santren tu bako sinan duduak tu. Oh, siko doa. Manga di lakang tonggak, akai ka bisiak-bisiak. Siko doa, eh. Santri, santri, adiak-adiak kamanakan. Siko, ha. Sabaliak tonggak, eh, baru duduak. Asiang lo gaya. Lapiak, lapiak duduak. Aduh. Bapak Ibu, apobilo tibo kecek Allah, iza jaa, apobilo tibo ajaluhum, wakatu ajal tu, waktu mereka mati, pobilo tibo, ndak bisa mintak lambek sadatiak. La yastakhiruna. Tidak bisa mereka melambatkan. Wala yastaqdimun, dan juga tidak bisa mancapekan. Mukasuik apo ko? Mukasuik Allah mangecek sadatiak ndak bisa minta lambek, sadatiak ndak bisa minta capek. Artinya, kito wajib waspada dan ingek iduik ka mati satiok saat. Mangko disampaian dek guru kaji awak, sabalun mati manjemput, pastikan awak pandai mamatikan diri sabalun mati. Kalau ndak payah ni, kumah ambo je ka Piaman kan ndak jauah nah tu dah. Kalau pernah ande-ande kumah ambo lai kan? Ha, cubolah pai ko ndak payah ko, tibo ndak nak lagi pagi tu. Pailah ka mandeh ka umah tuanku ka Pariaman, di ma umah tuanku tu ndak tahu awak doh. Ha, cubolah barangkek kini, kok tibo lagi pagi beko. Baru ka Piaman ko ni ah. Ko jalan nan ka ditampuah dek baribu juta triliun tahun le ko nan ka ditampuah. Samintaro kito lun siap. Alah pernah awak mancubo mati gak sakali je? Ha, ko nan ka dipikia awak. Ande galak ande pulo. Awak lo dipagalakan, eh. Sedangkan ka umah tuanku je 8 kilo dari siko tu nyo, ha. Ndak, dek ndak tantu di awak, ndak bisa tibo inan doh. Po lagi ka Tuhan, po lagi ka sarugo, po lagi mati. Maka pasan guru kito sajak di Lubuak Ipuah, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Matikan dirimu sabalun mati. Artinyo, pulangan miliak Allah sabalun dimintak, eh. Tu kaji nek, eh, jo baik. Jan main-main kecek urang remeh-remeh je di wirik surau ko. Nan mangaji tu mode ko, Pak. Kalau undangan nan Isra Mi'raj, tabligh akbar, tahun baru Hijriah, nan bacaramah berkoar-koar di ateh pentas nan di lapangan tu ambo, Pak, Ibu. Itu ndak ado dapek di urang tu. Sekadar mangecek ambo gagah je dapek itu nyo tu. Gagah ungku dak, hebat ungku tu. Tapi kalau mangaji mode ko, dapek kaji. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Lisan ni awak mangaji takah tu. Sudah ko ndak ado nan lambek tibo doh. Sudah ko mulai mangaji, sudah Isya lansuang. Tadi awak dek lambek tibo tu, lambek mulai. Iyo awak. Iyo dek ambo lambek. Ambo tadi lah jam 8 kurang saparampek, urang di Pareman lah azan. Kalau ambo kajan kamari lah sumbayang urang ambo tibo siko. Kiro je lah bae video call diangkek dek anak ambo sadang sumbayang di rumah. Ha, ambo sadang sumbayang di rumah. Ha, tu. Ha, kebetulan Kampuang Tangah alun baisi doh lai. Sudah sumbayang diisi Kampuang Tangah. Ambo tahu urang siko dak ado mangkuik nasi dah. Tapi kalau ado urang siko wirik ko sakali mau balari nan giliran ambo. Ambo sakali mau balari je bae. Ambo sakali balari angkuik nasi satungkuih. Lai capek mau tibo. Ndak usah, ndak usah, ndak usah. Itu gaya tu je tu. Tapi kalau ado urang muah awak timo yo. Jadi, apo kaji wak kini yang pertamo malam kini ko? Nan pertamo sakali, mayakini bahwa iduik ka mati. Nan kaduo, apo nan ka dibawo mati. Nan katigo, baa caro mati. Alah tu. Sudah ciek lo. Awak salamo ko iduik, lai pernah mancaliak urang maningga dunia? Ado awak ingin model tu? Nampak urang mati ndeh bilolo lah den kata kako ko ya. Ndak ado niat ni. Tapi kalau nampak urang pakai oto Pajero pulang, minantu urang, takana ndak minantu awak dek awak nan mamanjek baruak tu? Ado baruak dipanjek jo kambie. Iyo sumarah, sumarah lah, yo kambie tu dipanjek baruak. Ah, kecewa bilolo lah minantu den ka baoto rancak koko. Lai ado taniek takana ka tu? Nampak urang mambuek umah rancak, lai ado taniek lo mambuek umah rancak? Pi ko nampak urang mati, ado taniek lo bilo den ka mati? Ha, ko kesalahan awak ko. Inyo kalau maningga urang di Tanah Tumbuah Kampuang Tangah ko, ndeh, Kutaji ko. Kalau maningga urang, artinyo Allah maingekan kapado sagalo awak nan ado kini ko, bahwa awak ka mati lo. Urang mati tu peringatan untuak awak iduik. Si anu maningga, innalillah. Ha. Gilirannyo, awak pasti nyusul. Jadi, satiok mati urang, satiok nampak urang maningga, tadanga kaba urang maningga dek awak, takana lo dek awak bahwa awak juo ka mati. Kironyo urang maningga ko, Bapak Ibu, rugi besar. Caliaklah, umah tu cek jo sangenek biaya tu. Ado dibawo e. Oto cek awak dapek 5 juta. Oto 330 juta. Dibawo e mati. Alai. Jawi. Jawi e dibawo e mati. Ndak. Ah, bini, bini, bini. Laki, laki. Ogi. Di kalau barasaki awak, jan umah jo lu. Kalau barasaki, haji dulu, umrah dulu, bakurban dulu. Awak kan tabaliak. Ni, lah bali porsi haji ni. Ba porsi angku, babana-bana barek, nak porsi banyak, umah alun babuek. Umah sudah, minantu lah salasai sadolah e. Oto baru lah tabali, awak mati. Kiranya nan wak usahoan salamo ko, nan ka wak tingganyo je dah. Lah ambo sabuik tadi mah, di masajik. Awak baranam tadi. Manyo, awak baranam tadi, manyo. Manyo kawan wak nan makan tadi. Di jalan tapi ado tu kawan kama e. Sadar benar kito, Pak. Nan wak targetkan dulu dunia, padahal kito ditargetkan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndak akan Aku jadikan ini manusia insan kecuali untuk menyembah kepada-Ku, kepada Allah. Guno awak untuak dipabudak Allah, guno awak untuak berubudiyah, guno awak untuak mentaati Allah. Kiro e, baru tantu jo duya dek e barunyo. Beko lah ancik pitih. Mu gaji mulai lo sakali 2.000 surang ah. Nyo bano ni. Nyo ambo ko Minang ko bakalabihan. Ambo kalau lah mancik pitih tu urang tu tando lah sungguah sudah lah tu. Lamo nang ku ngaji lagi pitih lai je kan. Ha, je. Nyo batakok mangaji, mangaji je. Mancik pitih, mancik pitih lah beko. Tapi kalau sadang mangaji mancik pitih tu lah batulak jo parangai Muhammad Arif namo itu. Samo jo tukang urang mangamen, kalau lah, nyo mangamen ting, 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 ah. Ah, tu lah sudah tu. Jadi, kito buek peraturan ye, mancik pitih tu sudah mangaji, apo sadang mangaji, atau sabalun mangaji? Oh, pakai lah lo. Suang dijawab je yo. Sabalun mangaji, sadang mangaji, atau sudah mangaji wak je sadakah? Lai sapakai? Yo tu, awak dek baru-baru tu yo dia sapakai dulu. Awak kan baru, baru malam pertama awak rumah. Yo jo ambo baru malam pertama awak baru mangaji, mangaji, mangaji. Kecek manga ko lah. Bapak Ibu induk dunsanak, kiro e, tibo di dunia, lah dikaja e sado e dunia. Ndak takana nan ka dibawo ka akhirat itu. Kecek Buya ambo di Talagondan dulu. Awak di dunia ko samo jo urang ka sawah bana e. Jan sampai awak sadang basiang mambarasiahan sawah, nampak si pasin atau puyu lauak. Buliah lauak tu ditangkok, tapi jan itu jadi kaja laki sanjo, ndak di sawah sudah. Baru mulai masuak sawah nampak dek puyu, ah, dikaja puyu tu sampai sanjo. Sudah sawah ndak ado puyu pe ikua. Salah. Sambia buliah awak di ateh dunia untuak baribadah kapado Allah. Patuik bausaho, bausaho, patuik karajo, karajo, patuik berdinas, berdinas, patuik badagang, badagang. Tapi jangan habiskan untuk itu saja. Ulaika humul khasirun itu nanti. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Tu kecek Tuhan. Kalau lah direntang di dunia, awak kini nan manyanangkan ati awak dunia. Sudah umah awak, sanang ati awak. Bali oto awak, sanang ati awak. Kayo minantu awak, sanang ati awak. Tapi, minantu awak ndak sumbayang, awak ndak sumbayang, ndak amuah ka surau, ndak ajan ka masajik, samo jo paja ketek. Baa nak surau jo awak ndak kanai doh. Ah, ditungguan jo kanai dulu. Lah kanai baru e ka surau e. Ajo, ado ajo pagalaan. Ah, doa lah sagalo urang ko supayo kanai, lah kanai baru mancubo. Ah, tu masalah kan itu. Samo jo paja ketek karak awak sabananyo tu. Awak lah gadang, awak lah dewasa, awak mamikian iduik ka batuka jo mati lai, dunia ka batuka jo akhirat awak pikia lai. Ndak seperti itu dunsanak yang hadir. Bagaimana kita mendominasi ibadah? Bagaimana kita volume ibadah kita naik? Bagaimana tingkek ketakwaan dan keimanan dakek kepada Allah? Salah satunyo adalah maiduikkan wirid rutin satiok Jumaik. Kan tiok Jumaik malam awak kami ko dak? Oi, kan yo tiok sudah Jumaik dak? Tiok hari Jumaik kamari awak ye. Kalau ambo sakali mulai hari nyo, kalau tiok Jumaik dak ado doh. Sabab ambo jadwal ambo, Bapak Ibu, hari Jumaik bisuak ko jadwal ambo bagian Agam. Kalau kini bagian siko. Abang taruih lo mulai hari, kalau lai panjang umua andeh, sobok jo ambo liak siko. Yo, kalau malingga ndak sobok jo ambo, jan ka surau jo lai. Andai Sariani tu lah mati, ati bolo liak. Ambo lari je lai. Mah, batetele ko mangaji jo antu awak namo e. Alah. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin, labiah wakatu dah. Lah maliek dunsanak ambo. Tu yang partamo kaji kito. Yakin benar bahwa kito ka mati. Bilo wak mati ngku? Lah tahu wak tu? Ha, itulah. Lu nyo tahu wak ka mati lai. La ilaha illallah. Ndak paralu nari tu den, pokoknyo andeh ko ka mati lah tahu wak. Alah, alun jo lai. Awak ka mati lah tahu awak. Jan dialun juo lai. Awak ka mati lah tahu awak. Alah, bilo awak mati? Ah, tu yo nun tahu awak tu nak. Ambo agiah tahu. Ko apo ko namo eh? Antiang lah urang ko jo ape je mangajinyo. Ah, ulang baliak ah. Maso awak ka mati, awak lah tahu. Tapi bilo awak mati, lah tahu awak? Ah, kini ambo agiah tahu. Bauntuang urang nan tibo kini mah. Sia nan ka ambo agiah tahu, cubo tunjuak tangan. Ambo agiah tahu langsuang kini. Uni apo andeh? Atau Ajo? Ah, Uni lah bara umua Uni kini? 48, tingga 21 lai. Bara tingga lai? 48, mangalo 54, 14 taun ni tingga tu nyo. 16 lai, 15 lai nak? 15 tingga lai. Ha, ko Ajo ko tahu lo, eh, kan? Ha, tahu lo, eh. 15 lai tingganyo. 15 taun lai, tetong. Lampok palon deh. 15 taun lai. Lah. Tahun, tahun, tahun. Nyo 15 tahun gua. 14 tahun. Bara tingga lai ni? Mangalo 14 tahun? Nyo 15. Tahun, tahun, tahun. 14 tahun. Bara tingga lai? Satahun. Tu cameh sakali ni. Bulan, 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 11 bulan. Nyo satahun tingga. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga? Sabulan. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga? Minggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga? Eh, samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga? Jam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga? Minik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga? Sadatiak ka pai mandeh, sadatiak ka pulang apak-apak. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu Anda. Dan urang mati, awak mati lo. Kini kan banyak, mati lo, eh. Bayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati, eh. Mangalah mati lo, wak. Lun subagai alah, eh, lai. Mangai bangunyo mamburuakan urang, mampitanah urang, mampaotaan labai, mampitanah katik, mamburuak-buruakan ungku, akan masuak sarugo lo rencana, eh. Paja dalang. Sarugo kama namo, eh? Ndak ado nan elok kajo urang ko dek e jo. Buruak e sado e dek e. Ah, baa lai ko? Manusia tu, Bapak Ibu, yo. Hati manusia kalau nan dapek khatamallahu tu, samo, Bapak Ibu, dengan kaco. Kaco, Bapak Ibu, kalau diadokan ka lacah, bantuak kaco tu, eh. Bantuak lacah. Caliaklah, dalam tu ni kaco camin-camin. Ha, adokan ka lacah. Adokan ka jawi. Baa bantuak, eh? Tu jawi. Ha, caliak ka andeh bantuak andeh. Baruak deh pulo. Iko ingek dunsanak, jamaah ambo musajik, jamaah masajik Jami Al-Barkah, Tanah Tumbuah, Kampuang Tangah, Tanah Tumbuah, Kutaji, Padang Pariaman. Ah, ko Bapak Ibu, iko sanang mode ko ne wirik ko jo. Sanang, bahagia urang ko lah ka mati dikecekan, lah ditunjuak ari mati e, sanangnyo caliak awak lai. Mode tu mangaji. Iko ko nak muai sudah ado, kalau satangah jam, kalau sajam, alo lai kau. Ndak ado carito. Ambo mangaji pas waktu ne, mulai jam 8, sudah jam 9. Mulai jam 9, sudah jam 10. Ha, tu, jan dek jan lambek-lambek jo tibo sudah, capek tibo. Tadi andai ambo dek lambek tibo tu nyo. Lah, salasai kaji ciek tu ko, ulang baliak. Bari kito nan basamo, lah picayo awak maso awak ka mati? Oi, dunsanak, lah picayo maso ka mati? Ha, naiak kaji ciek lai. Mati ko bahaso Piaman e pulkam. Mau diajo ko di Cipulir, Cipadu, Jakarta tingga. Kini nyo pulang kampuang ka Tanah Tumbuah. Kalau pulang kampuang manuruik adaik kito di Pariaman atau Sumatera Barat, bajalan babuah batih malenggang. Ulang liak, bajalan babuah batih malenggang. Pulang awak di Jakarta, a dibao? Dodol. Pulang awak di Medan, a dibao? Salak. Pulang awak dari Pakanbaru, a dibao? Neh, pulang awak dari Padang, a dibao? Uang. Pulang awak di dunia ka akiraik, a dibao? Lamang apo? Mangalo lamang asiang-asiang jadi ni. Lamang tu manuju hari tu yo. Ado-ado je lamang. Jadi lamang dah. Ah, cubolah, oke. Nan ka dibawa pulang amal ibadaik. Co transparan. Alah cukuik nan ka dibawa pulang tu sanak. Ah, rajin-rajin ka surau. Rajin-rajinlah sumbayang. Rajin-rajinlah sumbayang subuah duo rakaat sabalun subuah. Barang siapo salat subuh duo rakaat sunat sabalun subuah atau sunat fajar, maka Allah berikan pahala mamanuhi langit dan bumi. Itu sumbayang sunat sabalun subuah, apolagi sumbayang subuah e. Awak se subuah tu dak dorong ko. Awak takalok taruih nyo. Lai ado ndai sasumbayang subuah. Tu cek labai batigo subuahnyo, tang dak dorong. Nah, kaji nan kaduo lai ko, ah. Apo nan ka dibawo mati? Tadi awak lah sumbayang Isya. Cubo ambo tanyo awak, sumbayang Isya awak tadi lai ditarimo dek Tuhan ka ati? Nah, kan, alun tahu awak lai tu nak? Lah sakian taun awak sumbayang, alun tahu awak lai doh, Pak. Sumbayang awak nan ma ditarimo Allah? Puaso awak ma nan ditarimo Allah? Haji dan umrah awak ma nan lai mabrur? Nan mano ibadah awak nan lai betul? Mano nan lai cukuik rukun syarat e? Ndak tahu awak rungko. Maka oleh sebab karena itu, pastikan dunsanak yang hadir, kalau awak ndak tahu doh, maka tando ilimu awak lun tibo situ lai, Tuanku. A syarat ibadah ditarimo, Tuanku? "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun." Ah, tiok Jumaik tu. Jangan kamu berbuat, jangan beramal, jangan bekerja, jangan kamu berbuat kalau kamu tidak ikhlas karena Allah Subhanahu. Colah, baa mangko awak sumbayang nan limo kali samalam? A tujuan awak, supayo baa? Supayo nan tu lah. Tu manga sumbayang jo lai ndak tantu je. Awak baa mangko batanak awak? Supayo dapek makan. Ha, kali tantu tu, batanak lah. Baa mangko awak sumbayang, supayo baa? Supayo padeh po. Ngau bek padeh ke rendeh diaduh. Hah? Ndak dapek dah. Kayo jauah bana awak lai tu. Namuah sakali mo lagi ngaji ko tiok malam e wirik mo e. Pi ambo dak talok pulang tiok malam tu apo, Ibu? Cari guru tiok malam je lai. Awak mangaji mesti barakah tiok malam. Malam Kamih fikih, malam Jumat Quran hadis, malam Sabtu tafsir, malam Akaik, Akaik malam Sinin tahlilan sudah. Ari malam Salasa ko saminggu tu ado kajian mano. Di kota-kota model tu, masajik-masajik nan lah kayo-kayo, ya. Kalau masajik awak mambangun miskin, belum bisa model tu awak lai. Ha, jadi mudah-mudahan nanti ado donatur-donatur, kito buek tiok malam lai. Kajian fikih, ko nan ahli fikih lo guru e. Kajian hadis, yang ahli hadis lo guru e. Kajian tafsir, yang ahli tafsir lo guru e. Kajian masalah khusus ibadaik, fikih ibadaik, fikih ibadaik lo guru e. Lah, ulang baliak. Jadi, kalau yang dikatokan ikhlas itu apo ko? Yang dikatokan ikhlas ko ndeh, ndak ado maarok sesuatu juo. Ha, tu nan ikhlas. Andeh kalau pai bagalek ka umah urang, kini Palo Mudo galek, wak. Palo Mudo lai tahu, wak? Ha, tu mako nak tibo nyo bagalek. Bisuak lai, kini ndak deh. Kini mai bisa ndak? Lai tibo, eh? Ndak, no? Bisuak tibo, eh. Manga tibo bisuak, wak, duit lai. Ah, bagalek wak ka umah Palo Mudo, kiro minggu ka tibo wak bagalek lo. Ndak tibo Palo Mudo tu ka umah wak lo. Baa raso ati wak? Sanang ati wak caliak, eh? Ah, tando awak ndak ikhlas pai bagalek ka umah tu. Sani ambo bagalek, ambo undang andeh, pai andeh ka umah ambo. Sabulan tu ambo undang lo, andeh undang lo ambo. Ka umah awak lo, Tuangku ari tu mah, kok ado samo dimakan, kok indak samo mancaliak untuak parasian ambo. Bagai malah. Salam andeh. Kiro ndak tibo ambo doh, nampak dek andeh ambo tanyo mak, baa parasaan andeh? Ko lah cilako Tuangku. Awak ka umah bagalek basamo-samo, baoto-oto, tibo rumah awak ndak amuah pai doh. Barati andeh pai bagalek ka umah ambo tu ndak ikhlas. Ado garo-garo sesuatu. Tagak taruih sumbayang. Baa kok sumbayang bana ndeh? Supayo dapek pahalo, ndak ikhlas. Baa kok sumbayang nan ndeh? Supayo masuak surugo, ndak ikhlas. Baa kok sumbayang nan ndeh? Supayo nak salamaik dari narako, ndak ikhlas. Sumbayang anda gara-gara sesuatu, ndak benar ci Allah tu, Bapak Ibu. Sumbayang supayo dapek pahalo, sumbayang supayo masuak surugo, sumbayang supayo takuik narako, ndak benar satu pun. Yang benar adalah sumbayang karano mancari ridho la ilaha. Ingek tu. Kalau Allah sudah rida, surga lah di tangan kita. Di rumus iduik ko cari ridho Allah. Carilah rida Allah dengan segala aspek kehidupan anda. Awak manggaleh jualan yang diridhoi oleh Allah. Awak ka sawah, sawah yang diridhoi Allah, jan dicampui dengan aia bacilok. Malam dicucuak e sawah urang. Diangkuik e sulo laki e ka sawah. Kok ndak jo laki tu nah disulo e pi matang. Oh, ni napa galak nah ni. Banyak dapek padi beko tu, pi kaji e basalikaik padi. Kenapa? Karano masuak aia sawah urang nan bacilok. Ndak ridho urang, ndak ridho Allah pado itu. Kambie bacilok, aia sawah bacilok, pupuak bacilok. Alai. Ndak ado nan batua cala doh, Tuanku. Jadi, ndak sumbayang, puaso, zakat, naiak haji, mancari rida Allah doh. Dalam aspek kehidupan, apapun posisi kita, manga juo awak, bisa je mancari rida Allah nyo. Tapi kadang-kadang kito siko lupo di sana. Awak dek teh dunia ko kadang-kadang kan plan, plin, plun. Babulak-baliak hati awak tu. Tu mangko minta awak ka Tuhan, "Sabbit ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala wa ala ta'ah, subhanaka inni kuntu minaz za," jan kuntum, kuntu minaz zalimin. Ya Tuhan, ya muqallibal qulub, wahai urang nan mambaliak-baliakkan hati. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi, tataukkan hati aku, ala dinika, ateh agamo Engkau, wa ala taatika, di ateh mantaati Engkau, ya Allah. Maminta awak ka Allah. Nah, awak manggaleh ko, jo manggaleh cari rida Allah. Awak basawah ko, jo basawah awak cari rida Allah. Awak dinas ko, jo dinas awak cari rida Allah. Aleh. Ambo lah mangecekan, Bapak Ibu, iduik ko simpelnyo, Bapak Ibu, sabantanyo. Murah, mudah. Ba mudah ko. Kalau ingin ibu ya, hidup yang mudah, mudah ko lasuah. Ah, murahnyo ko lasuah. Iduik ko mudah. Ingin wak nyaman ko, ya, bukan kekayaan yang mambuek urang nyaman. Banyak urang nan kayo, Pak, pi ndak lalok mato malam doh dah. Banyak urang nan tinggi pangkek dah, ndak bi masalah doh dah. Orang yang nyaman itu adalah orang yang simpel, lengkap, padat, singkat, arumus engko. Karajoan nan disuruah Allah, antian nan ditagah Allah. Itu je iduik ko isinyo. Cubolah pareso jo katik je labai. Iduik ko kalau lai nan disuruah Tuhan di karajoan, nan ditagah Tuhan di antian, sanang iduik. Tapi kalau punyo target kayo, Ah, ndak tantu basuah batagah tu nyo. Nan jaleh dek kayo je tu. Halal, haram, buliah, ndak buliah, mukaruah, sah, bata, ndak piduli, nan jaleh kayo. Payah dek kato nyo mauruih kekayaan ni. Tapi kalau awak mangarajo nan disuruah Allah, maninggakan nan dilarang Allah, ado dapek dek awak ketenangan batin, kalasuahan perasaan, perasaan awak ko lasuah, batin awak ko tanang, dado awak lapang. Apa yang lebih berharga daripada ketenangan itu? Ndak ado, dunsanak. Ketenangan nggak bisa dibeli. Bali baa ko, ko tanang lah nampak dek ambo nyo, ko ndak ado bagaji gitu. Ambo ndak ado bagaji sakian sabulan, ndak ado. Punyo perusahaan indak ado, basawah baladang indak, baladang lai, basawah ndak ado. Ladang sawit, sawit murah kini, Bu. Petuih kilonyo. Lah dibuek dek urang kok saoto, sajuta tiok ininyo lai. 4 ton. Patang ko yo. 3.000 sakilo, dapek 4 ton, manimo piti 12 juta, 15 juta, 16 juta gai, sakali 20 hari. Tapi lasuah sawit murah ko, Ibu, acok Allah takana. Wakatu sawit maha, wakatu piti banyak, oto nan takana dibali. Honda dibali, bini ditambah. Aja sakik baja. Ah, lah. Labiah wakatu ko, baik. Ketek. Oi, dunsanak, labiah wakatu. Lah takantuak awak. Ah, kaji nomor 2 tadi. Ah, nan ka dibawo mati. Lah awak jawab ko, amal saleh. Kaji lai, amal saleh yang bagaimano? Amal saleh yang seperti apa yang ka bisa dibawa ka akhirat? Pastinya amal saleh yang dikerjakan lillahi ta'ala. Usalli fardan subhi raka'ataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Liwat kaja itu dulu tu. Usalli tu. Kini lah banyak lo urang sumbayang ndak bausalli kan, ndak baa doh. Allahumma hdini fiman hadaita wa afini man afaita wa tawallani fiman tawallaita wa barik li fima wa qini birahmatika sarrama. Ah, limo tu diaminan. Oh, bid'ah. Waang damam sabananyo. Nabi ndak mambuek. Baa Nabi? Nabi ndak pernah maninggakan kunut. Syafi'i pakai kunut. Tibo urang Wahabiyah, iyo haram, iko haram lah, haram je sadoalah. Paniang lah awak ni. Ditembak dek ko sudah lewat, man dek, pakai padi ditembak-tembaki. Kalau awak jadi presiden ko, aliran Wahabiyah ko diharamkan di Indonesia, Pak. Sabab iko nan mangacau-ngacau ni. Nah, bid'ah, sagalo macam lah, bacakak awak urusan nak deh. Cakak suruh ko, suruh itu, gini. Dulu Muhammadiyah, ciek NU, ciek, salamaik jo awaknyo. Ciek Muhammadiyah, ciek NU, aman-aman jo awaknyo. Oh, dia ndak dulu bakunuik dah. Tapi inyo ndak do mancacek awak dah. Ako ndak, inyo ibadah tak apo-apo, awak nan disalah, bajikie batalil diharaman juo, badikie sarpalanam diharaman juo. Ba, si koko lah pernah badikie sajak musajik ado. Sajak musajik ado lah pernah badikie. Bisuak ko badikie sarpalanam ditalok den deh. Ambo kalau lai siko jo, kalau diwirik jo masih ko ambo, ambo ngarian, ambo beko basadakah sapasang urang siak. Jo lah katik samo-samo siap anak-anak. Beko sudah ngaji, bayia nak liak. Ko urang rantau ko ditelepon je ko, awak ka muluik, ah, sato je nyo ko. Ha, ingek-ingek dunsanak yang hadir. Jangan awak bermasalah. Lah, jadi nan ka dibawo mati adolah amal yang saleh, yang ikhlas. Apo definisi ikhlas tadi, Ndeh? Indak maharok sesuatu juga. Kok baralek awak ka rumah urang, tu lah tando e. Baliak awak baralek, awak baralek lo. Ndak pai ka rumah awak doh. Bangih awak, tando ndak ikhlas awak nolong elek kan tu lah. Tu tando. Nyo kalau awak tolong si A ko ndeh, ndak si A ko lo ka manolong awak doh, ado lo beko si B atau si C nan ka manolong awak. Takah tu sabananyo dalam iduik ko mah. Awak ndak inyo jo nek. Ado pai baralek ka rumah e dulu. Tibo di den ndak ado, lah limo kali baralek di kau. Waden ndak ado surangnyo. Ndak amuah baliak. Astagfirullahalazim. Cak dia bae sampai galek dulu dia tu. Ah, takah tu lo, sumbayang, jan dibayangan pahalo, jan dibayangan sarugo. Tu baa nyo ko, kalau awak sumbayang, ilangkan alam ini. Mutu anfusakum, matikan diri sabalun, nanti kito kaji dunsanak, bukan kini. Baa caro mamatikan diri. Kalau ndak, jo lah kati awak sumbayang ko. Kalau awak sumbayang, marabo Tuhan mancaliak awak. Ado paja, lah tibo dalam sarugo. Tanyo dek Tuhan, "Hei, mukmin, kenapa ikau masuk surga?" "Dek sumbayang den, dek puaso den, dek haji den, dek zakat den, dek umrah den, dek ibadaik den," je. "Keluar engkau di surga ini," kecek Allah. Tagaso dia makonyo surgo tu, dek nyo lah sumbayang, lah nyo puaso, lah bazakaik, lah naiak haji, lah umrah, lah basadakah, lah baco Quran, lah salawat, sagalo macam. Adek itu masuak surgo tagaso dia. Ndak sadar dia doh, Bapak Ibu, bahwa nyo bisa sumbayang dek kudaraik Allah. Awak tagak ditagakkan, awak rukuak dirukuakkan, awak sujuik disujuikkan Allah. Model itu kajian. Jadi, ndak awak tu doh ko, sia sabana nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo nan duduak ang kaji tu ndeh. Jan sekadar mandanga-danga carito-carito bagalawak-lawak jo, Wak. Tadi baa lawak-lawak angku, tadi mau mambukak hati awak. Kini wakatu tingga 5 minik lai nyo. Ah, tu mangko mau kareh lai. Ah, dikaji tu nanti, sia nan disambah tu sabana. Cubolah tanyo ka awak je lu, sia nan disambah tu sana? Allah. Nan manyambah? Sia? Nan disambah? Allah. Nan manyambah? Awak. Nan dipasambahan? Tu ka itu jo. Ulang liak. Nan disambah? Allah. Nan manyambah? Awak. Nan dipasambahan? Awak, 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 sado Allah, eh. Ndak tantu, ndak ado nan batua ciek Allah tu doh, ndeh. Ndak ado batua ciek juo tu doh. Tu baa manyabuik Allah ko? Awak mau mulai mangaji baru. Itu kajinyo, Bapak Ibu. Kato Rasulullah, kato Allah dalam Quran, kalau ingin awak mangaji bagaimana dengan Allah, caliak beko surek At-Taubah ayat 10. "Innallazina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah." Sesungguhnya orang yang berjanji dan berbaiat dengan engkau, ya Muhammad, sebenarnya orang tu berjanji dengan Allah Subhanahu. Berbaiat dulu, Bapak Ibu. Mangaji tarekat, mangaji tasawuf, jelas dewa, baguru, baru ditunjuk. Itu kaji guru kito Lubuak Ipuah dunsanak yang hadir. Nan diturunkan kapado Inyiak Malalo, Nyiak Malalo turun ka Inyiak Koto Tuo, Nyiak Tuo turun Nyiak Kiambang, Nyiak Kiambang turun ka bawah sampai ka kaki, sampai ka kito. Kadang-kadang kito ndak sadar, urang jo Allah dapek kaji. Awak nan tingga Lubuak Ipuah nan disambah nan tu doh. Awak lah sumbayang siang malam, lah itam kaniang dek sujuik. Tapi nan disambah ndak tantu, nan manyambah ndak lo tantu. Nan dipasambahan ndak lo joleh, isi sambah ndak lo jaleh, tampek manyambah ndak lo jaleh. Baa carito? Sadangkan lai ka surau je dunsanak ambo ko jo, nan tu jo, kok konon ndak ka surau, eh, sudaro. Ko bisuak konon ndak ka surau ni ko? Oh, Ungku Mamat Arif maleh dah nyo. Ado ndak agak-agak je Ungku tu je. Kalau Ungku anu tu, yo lah suaro kau bisa lalok awak deh sadang ngaji. Yo, ndeh, anu lah, ndeh. Ah, jadi, colah. Jadi, kalau salah tu Ungku, nan manyambah, nan disambah Allah, nan manyambah awak, salah ka tu Ungku, iyo. Ah, nan takana dek awak ambo sabuik nan salah. Baganti mangaji takana dek awak atau mamintak kaji? Atau mangaji takana dek awak? Nyo beda, Pak. Kalau bacaramah beda jo ngaji jo. Kalau caramah tu umpan serak namo. Urang kalau mamapeh pun di serak ni umpan. Ado dapek lauak itu. Sabab umpan serak ko ndak pakai umpan. Ndak ado pakai tali kaia doh. Di serak je umpan je maimbau urang banyak je. Ah, tu umpan serak namo tu. Tu namonyo caramah. Pi kalau mangaji, ah, tu batuntuik tu, al ilmu yu'ta wala yu'ti. Ilmu tu ndak pernah tibo kecuali dicari dan diminta pai awak ka surau dunsanak yang hadir. Itu bana agenda kami jo Katik jo Labai siko mah. Tapi kadang-kadang urang ko lah dapek fitnah. Oh, kalau mangaji tu gilo awak dek ko. Ambo jamin ndak gilo doh, Bapak Ibu. Nan indak mangaji tu nan gilo sabananyo. Iyo, kini ngaji gilo awak deh. Nah. Dijawab salayang, Pak. Kok lai ado awak dulu mangaji mungkin takana dek awak kini. Pi kok alun ado mangaji dulu lai ndak ka takana doh. Nan disambah itu namonyo ujuik muhat. A namo e? Nan manyambah tu ujud am. A nan manyambah? Nan dipasambahkan itu a'yan kharajiah. A nan dipasambahan? Tampek manyambah tu di a'yan sabitah. A, di ma tampek manyambah? A'yan sabitah. Dan isi sambah tu ampek, iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Ha, tu dikaji, Pak. Alah lah ditunjuak dek Tuanku, pi lun jo tantu dek awak lai dong ko. Lah ambo sabuik tu mau sado ini, pi lun tantu dek awak lai tu doh. Ah, iko PR kito jo Katik. Kalau ndak awak manyampaian jo, sia kiro-kiro nan ka manyampaian ka dunsanak awak? Cubolah pikia-pikia, mau awak lah bawirik tiok minggu mah. Kalau ndak awak manyampaian doh, kalau ndak imam katik lah pagawai ko baiyo-iyo mah doh wirik doh, sia nan ka manyabuikan kaji ko ka awak lai. Sadangkan kini je lah rampo awak di urang. Khotbah awak baso Arab nyo ndak ngarti, ribuik juo. Azan duo kali ribuik juo. Sagalo macam ribuik juo. Alah bawa awak tu. Karano ilmu e ndak ado. Nan dipandang e lahiriah e ndak nampak di e doh. Sabananyo kalau ambo punyo panilaian dunsanak yo, awak lah sanang di tanah tumbuah mah. Awak kini kan mangarajoan nan lah dikarajoan urang dulu e nyo mah. Nan babahayo tu jo maubah tu jo babahayo. Kalau maikuik tu kan murah tu nyo. Anu awak sumbayang, awak sumbayang. Anu Jumaik, awak Jumaik lah. Ko baubah di e. Diubah e. Congko takana di e. Agama tidak bisa diamandemen, Bapak Ibu. Agama tidak bisa begitu. Ada undangnya, ada hukumnya, ada kitabnya, ada apo namo ko, ado mazhabnyo. Caliak kitab, bukalah kitab. Awak ndak ngaji kitab, atau di ambo nan di pesantren tu. Bukalah kitab, khotbah itu syarat dalam, ndak salah ambo basobok e kaji ko di Mughni Muhtad. Di I'anah Talibin tah ado tah indak? Pi ambo caliak di Mughni Muhtad, bahwa syarat khutbah tu berbahasa Arab. Ko awak ndak ngarati dong ko, kalau mangarati ndak khutbah namo tu jo. Kalau mangarati dakwah namo e, ceramah, yo wajib mangarati. Bisa pakai bahasa Inggris, bisa pakai bahasa Japang, bahasa apo juo, yo ngarati deh. Kalau dakwah, tapi kalau khotbah itu wajib didengar. Lah danga lah tu. Lai tadanga? Oi, lai tadanga? Ah, lah tu, ndak nampak kan ndak diam. Ah, jadi, lah kontroversi lo, sagalo macam lo. Mujua tarimo kasih jo Katik, lai kuaik, lai bab arek, kalau gaca lo paruiknyo, takuik lo mati, takuik lo sakik, takuik lo difitnah urang, alah lah, kacau. Ndak ado ungku sumbayang siko lai. Kalau lah bahasa Indonesia tu, ndak ado ungku sumbayang dah. Muhammad Ali ndak ka tibo ka siko lai tu. Tuanku ndak ka tibo ka siko lai. Tuanku Majo Sidilo ndak tibo tu. Kenapa? Sabab menurut ilmunyo, menurut kaji kami nan mangaji di pondok pesantren, khotbah itu berbahasa Arab. Sumbayang tarawih awak di siko 20 rakaat. Hai. Lai 20 sumbayang tarawih siko. Salapen lo. Salapen 20, 23. Ah, cuma kalau 11 lo kini nyo nak capek, capek awak die je. Capek kana sumbayang nai dah. Lah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, sekedar ambo bayangan ka awak, ambo supayo awak tahu awak kekurangan awak. Ambo pingin induak dunsanak ambo ye, urang Tanah Tumbuah ko mangaji dulu ka Talok Gondan, Bapak Ibu. Ko simpang tu tahu gak denyo tu nan mangaji ka Talok Gondan tu? Ka Talok Gondan pi mangaji tiok Kamis siang. Kini Buya Talok Gondan Ungku Sri Sarbeni sudah meninggal dunia. Ndak ado lai wirik Talok Gondan tu lai, Ungku Sri Simai pe awak ndak ado naikin pak namo lai. Di ma sabalik ko pai wirik ngaji tasawuf. Dulu kalau buek puah, tampek Ungku Sidi mangaji dengan Buya Ungku Mindo, kini Buya ndak ado lo lai doh. Ndak ado lo lai doh. Ah, di ma awak lai ko? Oleh karena itu, mokasihlah kek jo Katik, mokasihlah kek jo Lampai, mokasihlah kek pengurus KUA. Walaupun ndak bara urang, tapi awak tetap semangat. Ambo yakin Bapak Ibu, namun musajik KUA tetap kito ramikan. Paik jo manih, amba jo tawa e, kewajiban kito anak nagari. Kok ndak dikutuak e awak di musajik ko? Kok bajajak awak e. Caliaklah, urang asa malawan, asa bermasalah jo masajik, caliak dek awak ujuang e. Nan seteru, nan bangkrut, Nan ndak dicuhan urang je lai, nan lah gilo, nan lah dalang. Ha, tu akibatnyo tu. Ha, tu karano berpaling daripado Al-Quran dan Sunnah. "Man a'rada an zikri, fa inna lahu ma'isyatan danka." Barang siapo nan berpaling daripado Quran, hiduiknyo akan susah berpanjangan. Baa dek ande-ande dunsanak, susah awak ne. Ha, ni mulai runjiang dulu, eh. A nan ni parunjiangan labai. Katik je tibonyo labai kamai katik. Oh, labai. Eh? Ha, katik di runjiang ne. Babayo beko mangasai tibo rumah. Alah, jadi maoh dunsanak yo, agak talonsong kaji saketek. Cuma tu memang ndak ado lo ambo rencanaan kaji takah tu tu jo. Cuma mungkin itu rasaki wak siko lo mah. Lah lamo wak ndak mandanga ko, sia nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo nan disambah. Baiyo-iyo wak dulu ndeh didudukan kaji ko. Insya Allah kami berkewajiban jo tuanku manyampaian kaji awak. Cuma awak berkewajiban lo mamintak kaji tu. Kaji ko ado duo, ado kaji ko nan wajib diagiahan, ado lo kaji ko nan wajib dimintak. Kalau wajib diagiahan je sadoe ndak adil agamo tu. Ado nan wajib diagiahan, kami nan wajib maagiahan, seperti syariat wa. Ado lo nan wajib dimintak, atau namonyo kaji pa date pa, ham date ham, paham. Kalau kaji zahiriah, wajib kami sampaian. Kalau kaji batin, wajib dimintak. Ko ndak ka baco-baco di ungku tu. Tu baru tu ungku baco tadi. Itu kan merek aja ambo sabuik pokoknyo. Ah, kini ko sudah ko kito kaji lai. Apo yang karajo itu? Adapun kito mangaji tarikaik, makna tarikaik, jalan kapado Allah, tibo di Allah mangko ka baganti. Ah, yang karajo tubuah nan kasak, yang sabita tubuah nan aluih, uji am samano diri, uji muhad zat Tuhan nan barnamo la ilaha. Ha, nanti kito kaji dunsanak ambo. Ambo yakin dengan seperti ini, kito akan mandapekkan jiwa yang tanang, akan mandapekkan rasaki yang lapang, akan mandapekkan ketenangan lahir dan batin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kito simpulkan kaji. Nan partamo sakali, pastikan kito yakin bahwa kito akan ma date ma, ti date ti, mati. Nan kaduo, Bapak Ibu, pastikan kito siapkan amal saliah nan ka dibaok pulang. Dan terakhir, cari Allah. Bagaimana hubungan awak dengan la ilaha? Ulang baliak, la ilaha. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.